Herkese selam dostlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şey gördüğünüz kompozisyon. Bu kompozisyonu hazırlayacağız. Nasıl yapılışını, taşı, kılıca ateş vermeyi, arkadaki ormanı nasıl yapıldığını çok basitçe sizlere göstermeye çalışacağım. Beğenip abone olduysak şimdi yapılışa geçelim. Şimdi Blender'ımızı açtık. Burada küpümüzü silelim. Ne yapıyorduk? Bir tane kılıç taşın üstüne. Önce taşı yapalım. Add yaptık, mesh yaptım, landscape dedim. Buna nasıl bir şey istiyorum? Kılıcın battığı bir taş görünümüne gelmesini istiyorum. Buradan sol alttan ayarlara geldik. Buradan şuradan da ayarlayabiliriz. Ama size arayıp bulduğum, yani işleri kolaylaştıracak, şuradan preset kısmından, şuradan bakın volkan dağ şeklinde, volkan dağı, yanardağ şeklinde bir dağ geliyor. Bu dağ kılıcı batırabiliriz. Gayet güzel ve yeterli bir dağ. Bunu tekstürünü atacağız. Hop. Yanlış yaptım. Landscape üstten indik volcano. Evet. Buradan istediğiniz gibi şeyleri, diğer ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Şimdilik bunları ellemeyeceğim. Bu okey bizim için. Şu şeyi bir ayarlayalım hemen. Şuradan camera to view yapayım. Buna nasıl bakacağız? Şöyle bakacağız. Yani kameramı şu şekilde ayarlamam gerekiyor. İçine girelim. Şöyle. Evet, buraya getirdikten sonra camera to view'dan çıkalım. Dağımız okey. Şimdi bakın. Kılıcı ekleyeceğim. Kılıç modellemesini farklı bir 20-30 dakikalık videoda yapacağım. Ama burada yani çok basit ve işlevsellik adına, yani böyle bir kompozisyonu kuracaksınız. Kılıç modellemeyi bilmiyorsunuz diyelim. Kılıç modellemeyi bilmediğiniz zaman Blender Kit diye bir eklenti var. Bunu internete yazabilirsiniz. Blender Kit'i indirdikten sonra onu kurabilirsiniz. Onu nasıl kuracağınızı da Instagram'a gelirseniz orada Reels videosu olarak anlatacağım. Blender Kit'i kurduktan sonra Add-ons'tan onu etkinleştirdikten sonra şurada bir arama motoru çıkıyor, bakın burada. Buraya kılıç yazdığınız zaman buradan bakın bir sürü kılıç çıkıyor. Ama çoğu kitli, bunun için tabi bunların çoğu ücretli. Ama burada ücretsiz olmayan bir tanesini seçip bastığınız zaman burada inecektir. Okey, şimdi kılıcımız geldi bakın. 3 parça halinde, pardon 4 parça halinde. Bunu şöyle küçültelim. Biraz yukarı çıkartalım. Kendimize doğru da döndürmemiz gerekiyor bunu. Evet, döndürdük. Döndürdükten sonra bunu nasıl yapacağız? Şöyle hop, altı seçmedik. Şunu da aldım. Şöyle biraz sağ yaptım. Sonra bu tarafa doğru çektim. Bakalım. Biraz daha şöyle biraz daha döndürüp şöyle getirirsek üstten de bakalım. Sanki şöyle güzel. Evet. Biraz da öne. Tamam, çok güzel. Şimdi kılıcımız okey. Şimdi bu dağa biz tekstürü verelim. Shading'e geldim. Dağa tıkladım. New dedim. Buradan Principle'a basıp Ctrl Shift T yapıp desktop'tan tekstürü bulup bunların hepsini seçiyorum ve uyguluyorum. Tekstür gelmediği zaman buna U yapıp Unwrap dediğim zaman tekstür yerine oturacaktır. Bunu da şuradan şöyle birazcık. Taşımız okey. Bunu Cycles'ta yapalım. Aynen öyle. Okey. Kılıcımızda, taşımızda her şey okey. Böyle gözükecek. Şimdi gelelim arka plana. Arka plana gidip ağaç ekleyip tek tek uğraşmanıza gerek yok. Ya tabii ki de uğraşabilirsiniz ama ben yaptım. Arkaya böyle bir 10-15 tane orman gibi
işte yeşilliktir. Ondan sonra ağaç ekledim ve bilgisayarım asla render almadı. Blender sürekli kapandı. O yüzden ben de dedim ki madem onu yapamıyorum, ben de onun sahtesini yapayım dedim. Ve aklıma böyle bir şey geldi. Bunu döndürelim. Şöyle. Evet. Şöyle şuradan bakalım. Yukarı getirip şöyle büyütelim. Şöyle alttan üstten biraz kısayım. Aynen. Hop. Madem render alamıyoruz ya da Blender'ımız kapanıyor, biz de Blender'ı bu şekilde kullanıp en azından arkaya gerçekçi bir texture atıp görünüm verebiliriz. Shading'e geldim. New dedim. Buradan Shift A, texture yazdım. Image texture'ü koydum buraya. Buraya yapıştırıp OK. Bakın gördüğünüz gibi yan geldi. Bunu UV Editing'den ne yapıyoruz? Düzeltelim. Buna geldik. Unwrap dedik. Tekrar bakalım Shading'den ne oldu? Düzeldi. Ama layout'a gelelim. Pardon. UV Editing'e. Şunu tıklayalım. Şöyle biraz daha ortalayalım. Şöyle daha iyi sanki. Yani bunu büyütebiliriz de ama büyüttüğünüz gibi bakın olmayacaktır. O yüzden böyle kalması daha iyi. Ya baktınız bu texture gerçekçi olmadı. Tamam mı? Yani olmadı gerçekçi. Başka bir texture de deneyebilirsiniz ki ben öyle yapacağım. Başka bir texture deneyeceğim. Bu texture değil de bence daha gerçekçi olacaktır her türlü. Layout'uma geleyim. Aynen öyle. Şöyle bakalım. Yani tabii ki daha gerçekçi olacaktır. Tabii ki modelleyip yapabildiğiniz kadar gerçekçi olmayabilir ama dediğim gibi bu da bir seçenektir. Şöyle light'ımıza gelelim. Bu kadar ışık vermesine gerek yok. Zaten ateş ona ışık verecektir. Şöyle bir bakalım. Bence böyle yeterli. Şu arkası çok büyük. Böyle biraz da şöyle. Hatta biraz da geri gidebilir. Geri gitsin, biz kameradan yaklaşalım. Nasıl fikir? Şimdi tekrar plane'ime geldim. Buradan shading kısmından buna bump ekleyeceğim. Şöyle bump. Allah, yanlış yaptım. Bump'a ekledim. Ondan sonra bunun color'ından bakın buradan hate'e bastım. Bu normalden bu normale bağlayacağım. Bakın şimdi sanki 3 boyutlu gibi bir hal aldı. Buna şöyle hafif verdiğimiz zaman yine güzel bir görünümle karşımıza çıkacaktır. Şimdi ondan sonra yapacağımız şey, bu kılıca ateş ekleyeceğiz. Ne yaptık? Yine shading'e geldik. Kılıcımız burada. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bu kılıca tıklayıp buraya gidip eklerseniz olmaz. Şimdi bunu shading'den yapmıyoruz. Nereden yapacağız? Şu parçasına tıkladınız. Buradan bakın Object, Quick Effects, Quick Smoke yaptınız. Böyle büyük bir alan geldi. Bu alanı küçülteceğiz. Şöyle küçülteceğiz.
Hatta şunu da yapalım. Şöyle de indirdiğimiz zaman tamamdır. Şimdi bunun ayarlarını yapalım. Buna tıkladık abi, geldik. Bakın Flute ekledi. Gaz Domain. Bakın buradaki Resolution Divisions'ı ne kadar arttırırsanız bilgisayarınız o kadar yük biner ama bu çözünürlük yani daha iyi sonuç verir. Ateşinizde o kadar yüksek çözünürlük olur burayı yükselttiğiniz zaman. Ama söyleyeyim, bilgisayarınız buradan uzay mekiği gibi seslerle gidebilir. Ondan sonra buna geldik. Smoke değil, Fire artı Smoke dedik. Buradan her şey okey. Sonra şuradan oynatmaya başladığımızda nasıl yapalım? Bakın. Bunu da döndürelim hatta. Şöyle. Ateş gözükmüyor. Gördüğünüz gibi noktacıklar var. Bunda yani ya EV'de gözükecek. EV'yi aldığınızda EV'de gözükecek. Yüklendikten sonra gözükecek. Ama bunu Cycle'da gözükmesi için Cycles önemli olan, şu an Cycles'tan render alacağız değil mi biz? Shading'e geldim. Bakın burada tıkla. Pardon. Şu dışarıdaki domain'e tıkladık. Buradan Black Body Intensity'yi yükselttik. Bunu 10 yaptık. 50 yaptık. Bakın ne kadar fazlalaştırırsak o kadar fazla ateş gözükecektir. Buna geldik şimdi. Sıfıra getirelim. Yani daha başlamamış haliyle. Biraz daha yukarı çıkaralım. Tekrar başlatalım. Bakın alev şu an okey. Hatta sıfıra gelin. İşlemi yapmak için sürekli 0. frame'e gidin. Bunu böyle çok ince bir şekilde ayarlayın. Mesela bu dediğiniz gibi çok kalın bu şeye göre, kılıca göre. Bunu alın. Buradan sıfıra gelin. Sakin. Şuradan şöyle yapabilirsiniz. Daha da inceltebilirsiniz alevlere. Bu domain dışına çıkmayacaktır bu alev. Onu da söyleyeyim. Kompozisyonumuz bu kadardı. Burada önemli olan bu kılıca nasıl alev eklendiği ve arkaya nasıl kolay bir şekilde kompozisyon, gerçekçi bir kompozisyon kurulduğu. Buna nasıl tekstür atıldığı, bir dağdan nasıl taş oluşturduğu. Yani bu kompozisyonumuz başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Ama siz isterseniz de arkaya ağaçlar ekleyebilirsiniz. Buradan bir sürü ağaçlar var. Buradan ağaçları, çiçek, böcek hepsini ekleyebilirsiniz. Benim göstereceklerim bu kadar da izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bunun render halini göreceksiniz. Biraz uzun sürebilir ateş alevden dolayı. Tabi bilgisayarınız iyiyse orası farklı. Daha fazla eğitim videosu için beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer videomda büyük ihtimal kılıç modelleyeceğim. Burada hazır aldım videonun uzamaması için. Ama diğer videoda sadece kılıç modelleme olarak yükleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.